Horas mari kita saluhna. Ala nang masuk ma perminggot tadi bagasan managoton. Asa taparade rohada tadita asa martang yang nahomi tadi bagasan rohat tabi saat teduh kita mulai. Amin. Tapuji ma Tuhan tamar hitede nomor 41 esare do ayat 2. Mari hite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tod di perbadian atau mopa langit dohot tanoon. Amin. Marolopolok maho jala marlasni roha ale borision. Aida mana Roma ahum maringanan di tonga-tonga munanin na Jehovah. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami. Nama dok mola tedohami tuhosian nasa rohanami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluan hami siad dosa. Dohot hamatian. Hupangi dohami say patiur jala say rajai marohanami. Mida hamamatem nai. Urupi hami. Asalam hutadahami ibana raja naung roi. Sisobaon ni sadok jolmana dilihat portibion. Amen. Doklas di doa doa dingolukon doklas di doa doa dingolukon tok tong dingolukon mau lihat doklas di doa maringan golong itu dia. Songon gatini pati di minggu tadi bagasan manogoton imasian Heber 10 ayat odom songonon mahatana
alayang go somar haporsiaon dang tarbaen halomuan alay halak nama dapoton debata ikon di haporsiai adong debata laos ibana do silehon upa tu akan nama jalahi ibana songoni masana rak mangidogo mahita ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi amin. Sigati rohamu nabi Saitan dan dosamu sudah Parikot rohana Majaku si paluai Natuat siang surgai Mangkararuta tanda hata panguluan dari doa itu hata napasai sudah dosa hai moloso di mana Santo Jesus sinawa dasar tehong malua Toktok masonggok imasi di jauh betatai Tuhanau manjiwa Ibe sudah akadosa linaro birohaku Asesan Tuhanmu Tatopotima dosata martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami halak perdosa na dangalon rotu joloni habang sahabadion mi manopoti jala menganggukon dosa nami masai jojo tuar sai hami ho marhite-hite pikira dot hata dohop mabanan nami naroai dang ho haolongi hami ho sian nasa roha nami dohok nasa ate-ate nami dohok nasa todi nami dohok nasa gogo nami naing dongan nami dang dosa diri nami hubaik kami dibaheni tamadori masanmu jala umun muhami tuhamatian saleleng nileleng na alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na godangi mangido sian nasa rohan nami alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai ali Tuhan saya asih maroham di hami halak nadangolon amin. Tabegi mabaga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songono dohatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho aho marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho aho marhite sian akka hajahatonmu.
Au tutu au sadiri manalesei aka pangalosim alani hadirioku. Jaladang be hupa ingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Yesus totong hapunusaku arta dota oluaki notoni kulapi pamataku upasa hatu tanganai upasa hatu tanganai. Epistel di minggu tadi bagasan sadarion imasian Roma 15 ayat pitu 110 tajahama margati soreng. Di bahini marsi jakonan mahamu songon pajakoni Kristus dihita bahen hasangapon ni debata. Alai dipasanga ap asibelebegui do debata alani asini rohana songon naung tersurat alani do pujioku ho di tonga-tonga ni akasi pelebegu jala edehonok kuma guarmu jala didok ini asing muse marolopolop mahamu akas pelebegu dap dohot bangsona jala dina asing muse puji hamu matuhani sude hamu akasi pelebegu jala pujian ni saluhut akka bangso ma ibana jala didok si saya do muse adong masukot surat di si jese jala heye mana manggonggomi akka parbegu do ibana mama kirim akka bangso rapi tadi ayat 10 alai go ma di basa-basa honde bata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan ha perseaon asalam sumurung hamu marpakirimon pinargogoan ni todi porbadia songoni masahakna mertua ma akan atu mangihon hatani debata jalan na peopsa amin. Sadaro hahita sitanda Yesus tadi otong jamita pasodaro hai sepiton ditabe sadar tong roh Tidakon maha porsiaut tai songon nahina tidakon hidung atas saha porsiaut disadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama bargogona sohatu dosan na tomo palangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus
anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi seton di perbadia andorang sohabuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinor silang na tuat tu banotorun di tanod na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargo na sohatu dosani di sima ibana ipay mamlaksogot tu tanoon manguhumi halat na mangulu dohot na mate au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopani hala Kristen akan badia dohok di hasesani dosa dohok di hatai na mandok mula mangolu so di daging halat naung mate dohok di hangoluan na sora suda amin. Tapi kaya matikting masa Tabegema tikting ni huriata di bagasan mingguon. Guarni mingguta sadarion ima minggu Advent paupaton dohot topik Immanuel dongatama debata. Paduaon pakobasion ni pandita fungsional. Sadarion minggu 10 Desember 2020 sada Pandita Fungsional HKBP Mampang Prapatan, Pendeta Teti Dorinda Sitompul STH, Marhobas di HKBP MT Haryono. Patoluhon QR Code Peduli Lindungi. Laho menjaga dohot mencegah penyebaran COVID-19 di perayaan Natal nang tahun baru pinabotohon turuas nihuria naman dohoti parmingguan dohot disude kegiatan manang ulaon na dipatupan di lingkungan gereja manang pargodungan wajib melakukan scan atau pindah QR Code Peduli Lindungi manang asata patuduhon ma kartu vaksin QR Code nunga di parade di pintu masuk gereja dohot di jolo pintu ruang serbaguna HKBP Mampang Prapatan. Talehon ma rohata lau manjaga dohot mendukung protokol kesehatan di lingkungan gereja HKBP Mampang Prapatan. Paupaton Natal Remaja. Sadarion Minggu 10 Desember 2020 sada pukul 10.30 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Prapatan naing patupaotama Natal Remaja HKBP Mampang Prapatan. Palimahon Natal Naposo Bulung HKBP se-Indonesia. Di hari Selasa 21 Desember 2020 sada pukul 10.08 WIB naing patu paundo Natal Naposo Bulung HKBP se-Indonesia secara semi virtual yaitu bertempat di HKBP Bandung Reformanda dan melalui virtual Zoom dengan meeting ID 86006768 dengan password 211222021. Paunomon Ibadah Natal doho tahun baru HKBP Mampang Prapatan. Natal keluarga di hari Kamis 20 Desember 2020 sada pukul 10 siawib ima Natal keluarga. Pinangidoma tusude keluarga asarade patupahon Natal keluarga di bagasan B mamestahon hatutubuni Yesus Kristus. Acara Natal keluarga di parade. Parmingguan bodari marningotan di hatutubuni Tuhan Yesus di hari Jumat 24 Desember 2020 sada pukul 10 WIB bahasa Indonesia,
pukul 10 siawib bahasa Batak, maringanan di gerejaon, patupaut tado parpunguan bodari, parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus. Laos papungu pelan tu jolo dohita, disi bahen tupak tu STT HKBP manang sikola pandita HKBP. Pesta parjolo parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus di hari Sabtu 25 Desember 2021, Ima Natal Parjolo, Pesta Parjolo Parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus, tapatu pado parmingguan bahasa Indonesia pukul 7 WIB, diuduti dohot maurulaon nabadia, parmingguan bahasa Batak pukul 10 WIB, diuduti dohot maurulaon nabadia. Laos papungu pelean tu jolo dohita, manupaki tu diakoni sosial. Pesta paduaon parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus manang Natal ama ina di hari Minggu 26 Desember 2021 pukul 7 WIB bahasa Indonesia. Tapatu pado pesta Natal paduahon dohot pukul 9 sias 30 WIB bahasa Batak. Di padomu dohot perayaan Natal ama ina, papungu pelean tu jolo dohita, manupaki radio Bona Pasogit FM HKBP. Parmingguan bodari ujung tahun. Di hari Jumat 31 Desember 2021 pukul 10 pitu WIB bahasa Indonesia, dohot pukul 10 siawib bahasa Batak, maringanan di gerejaon, patupaon tado parmingguan ujung tahun. Laos papungu pelean tu jolo dohita, si pasahatota tu dana pensiun HKBP. Tahun baru keluarga di hari Sabtu 1 Januari 2022 pukul 00 WIB, Ima tahun baru keluarga. Pinangi doma tu sude keluarga, asarade patupahon tahun baru keluarga. Acara tahun baru keluarga di Parade Huriata do Jala Sadarion di bagihon tu sude ruas. Parmingguon tahun naim baru. Di hari Jumat 1 Januari 2022 pukul 10 WIB di gerejaon patupaut tado parmingguan tahun baru tahun naim baru holan sahali parmingguan bahasa Batak. Laos papungu pelean tu jolo dohita manupaki tu kategorial naposo bulung HKBP. Kebaktian minggu di hari Minggu 2 Januari 2022 pukul sia 30 WIB di gerejaon patupaodo parmingguan tahun ni imbaru holan sahali marminggu bahasa Batak. Pitu, program kerja Dewan dan Seksi 2022. Tusude Dewan-Dewan dohot seksi-seksi na adong di Huriata asa dipatupama program kerja nabe tu tahun 2022. Dina manusun program kerja dengan mata parohaon tu orientasi pakobasion ni Huriata tahun 2022 Ima tahun kesehatian. Tasusun ma programi marumang matrik, nama program, sasaran, tujuan, peserta, waktu, tempat, pelaksanaan, biaya atau pendanaan. Walu, parkir kendaraan. Mohon menjadi perhatian kita bersama untuk memarkir kendaraan di komplek gereja secara teratur dan kendaraan yang parkir di luar kompleks untuk tidak mengganggu kelancaran lalu lintas. Parkir kendaraan disediakan di Sumbangsih, kompleks sekolah di samping gereja. Pasiaon, persembahan tahunan. Pinabotohon tu ruas nihuria HKBP Mampang Prapatan, naso pasahaton pelean tahun 2021 boima tapasahat marhite situa sektor nabe. Pasapuluhon distribusi almanak
dan kalender HKBP 2022. Tusude ruas HKBP Mampang Prapatan, Nanai Manjalo Almanak dohot kalender HKBP 2022, Bowima Dipangido Marhite Situa Sektora Nabe. 10 sada, ulang tahun kelahiran. Paralado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nihuriata nama ulang tahun di Bagasan Saminggon. Didok hatani debata atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangani debata nagogoi asa dipatibo hamu ditikinai. Sada Petrus 5 ayat 6. 12 parhepengon akapelean hamulateon dohot na asing na sojinaha ditiktingon taidama diharotas acara na adong dihitabe songonima tikting ni huriata di Bagasan Saminggon tuhat tama mamasu-masu horas madihita saluhutna martangiang mahita. Ya Allah Bapa Surgawi, puji dan syukur kami panjatkan kehadirat-Mu ya Tuhan. Kalau sampai saat ini kami boleh beribadah di rumah-Mu yang kudus ini Tuhan, kami boleh datang dengan segala pergumulan masalah kami boleh mengucap syukur untuk setiap berkat yang Engkau berikan bagi kami ya Tuhan. Semuanya itu karena kasih dan karena kemurahan-Mu saja ya Bapa. Banyak hal yang kami pinta Tuhan, tapi kami yakin dan percaya Tuhan Engkau sudah memberikan yang terbaik bagi kami di setiap keluarga maupun di setiap pribadi kami masing-masing. Tuhan, kalau pada pagi hari ini kami akan menyampaikan syafaat kami ya Tuhan, kiranya syafaat kami ini berkenan di hadapan-Mu ya Bapa, di mana Engkau tahu Tuhan kalau minggu depan kami akan merayakan hari kelahiran dari anak-Mu Tuhan Yesus Kristus. Tuhan, biarlah setiap kami Tuhan menyiapkan hati dan pikiran kami untuk menyerahkan hidup kami ke dalam tangan pengasihan-Mu dan kami dapat merayakannya dengan penuh sukacita ya Bapa. Biarlah setiap kami Tuhan, persiapan hati kami Tuhan dapat berkenan di hadapan-Mu. Terima kasih ya Bapa, khususnya ya anak remaja yang sebentar sore akan merayakannya Tuhan. Kiranya segala persiapan yang boleh mereka lakukan, semuanya itu kami serahkan dalam tangan pengasihan-Mu. Begitu juga dengan setiap program dari setiap dewan dan seksi ya Bapa. Biarlah apa yang kami lakukan hanya untuk memuji dan memuliakan nama-Mu saja ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa, kami mengucap syukur ya Tuhan untuk setiap apa yang boleh kami lakukan. Dan begitu juga dengan firman-Mu yang akan ditaburkan oleh Amang Pendeta ya Bapa. Biarlah setiap kami menerimanya dengan baik ya Bapa. Terima kasih Tuhan, terlebih Bapa ampunkan segala dosa dan kesalahan kami agar kami layak di hadapan-Mu. Terpujilah Engkau Tuhan, jauhkanlah kami dari mara bahaya, dari niat-niat orang jahat dan roh-roh kejahatan. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Amin. Huhut papung pelian na perjulu maret dehita. Hosiana anakni Raja David Ratu Ita dan Ure Dalana
Dameni dewata na sumurung sian salubut na roha. Imana mga ramo tiati-ati dohot pikira mo nabi di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amin. Selamat hari Minggu Madihita. Selamat Advent. Sehat doamu sudete. Puji Tuhan. Ra gudang ko pinamar ningot na manadahami padita STP siyahan na julo hiya pareses di Jawa Kalimantan atehe. Laos mga resmihon huriyaong gabi resok nago katehe na julo. Jala pigahali marceramah di son. Jala nuaing nunga peciu bihami nga 2 tahun sa bulan adorak soro si koronay. Jala nuaing tinggal hami di Keranggan Permai Marhuria di Jati Sampurna. Horas Madihita. Nuaik tajalo mahata ni dibata patugu rohata di minggu Advent na paupat tononi masya buku ni panurirang Jesaya bidupitu ayat 10 sahat tu ayat 10 onom. Ujaha Madihita. Akup ni didok Jehovah mamadok si ahas sonon. Pangido sada tadda di hosya Jehovah di batam. Pangido siya banua toru. Manak siya banua gijak sahali. Jadi ninna si ahas ma. Dangulo au mangido. Asaw na kujuni Jehovah. Jadi ninna si Jesaya ma. Uwa tangihok kamu. Ali pinopar ni si Daud. Dang do pesay hamu paururu hojolma. Doho do debatakku naing lo jamuna. Dibaheni apala Tuhani sadiri mamangalihos sada tadda di hamu. Ida ma. Gabi-gabi masada namar baju. Jala tumubuhon sada anak. Jala bahenon nama guarna Immanuel. Mentega dohot situat niluba panganonna. Paima diboto mga bolokon najat. Jala mamilit na dinggan. Ay taga so diboto dana kido pe mabolokon najat jala mamilit na dinggan. Tarulang matanoi na nirajaan ni na 2 raja hinabiaram munay. Ima sahatna. Habwa kadungan hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus. Ra pasti sudiru hita mangakui gok paru kilo do nguluon. Ido dido edeni kortai ya. Gok paru kilo do nguluon. Molo di alani COVID na salpu ragudanggo akadongan na keadaan ni ekonomi na gabi susah, usahana gabi mundur, bahkan mungkin gabi hancur. Ra pwede mapahek kita gabi mabiar mardalat tujur. Bohado masa depan. Bohado au tujuloon, bohado au tujuloon. Distikki na songoni, di keadaan na songoni, ahado na paling tabutuhkan. Siap apa yang paling kita butuhkan? Yaitu bila ada sesuatu atau seseorang pribadi yang bisa menopang kita, yang bisa menyemangati kita, yang bisa memberi kita kekuatan. Diaka na kehilangan orang tua alani COVID na salpu dilihod pamaretata do jaminan beasiswa dohot aka bantuan sosial tu aka pengusaha ra lehonon na do aka kredit na tanpa bunga atau semacam itulah untuk memulihkan ekonomi kita ke depan. Imam Bahira bui lebih cepat bui mago
biar ni roha madalani masa depannya. Nuai kamu akadungan dinagudang gopena sotaboto ahana naik masa tujulu. Nama bahik kita bui mabiar mardalat tujulu. Aha mana perlu saunari di hita. Imana nilehon ni debata di minggu Advent na perpudion. Dilehon debata di hita sada jaminan na tugu ima Immanuel. Immanuel goar na binagabagahon ni debata nagabe sipalua ni jolma. Ima Tuhata Yesus Kristus songon nanidok ni suru-suruan itu si Joseph. Ada orang dinanang mabiyari bana laho mabuat si Maria gabe orwana. Didok suru-suruan itu ibana ayat nauktajaha nak kining pabua na dikandung ni si Mariai ima nabi nagabagahon ni debata diturupukon ima Immanuel. Ima debata nagabi jolma na tubu di Bethlehem na nagpesta konota ari hatutubu naing 3 ari na naing roh. Nuaing aha malapatan, aha mamakna ni Immanuelon dihita saunari. Hamuak kadungan taboto do ya turupukon masa di zaman ni si Raja Ahas uju mangarajai Jehuda ibana ujui teranca bonasida teranca bo harajaon ni sia 2 hagugo on nabalga ima harajaon Asur dohot harajaon Aram sebagai negara superpower uji macai borak duyadu pandasida dan mungkin mampu be Israel dohot Yehuda naung galei laho mangalo harajaon nabalgai alani tahu tadu nasida tahu tadu rajai tahu tadu naksudi penduduk ni Israel alanima laho patugu rohana sida disuruh di batama si Jesaya madapoton Raja Ahas asaposnya rohani Raja Ahas doho sadok doho bangsoi asa hola mangucade hola tuhagugun ni di bata nasida puasa ala taksadia hagugun ni Asur hagugun ni Babel manang bohape hagugun ni ujui walaupun mereka adalah negara superpower tetapi itu tidak seberapa itu kecil sekali dibanding tu hagugun ni debata alanido lahu patugu rohani Raja Ahasipo lalu di debata marhiti si Jesaya di ayat 10 sada pangido sada tada di ho sian Jehovah di Batam pangido manang na siap banua torui manak siap banua gijang na pertibo petaho pangido ma asapos roham alaya hado namasa dang dipekon dang diaturehon dang ditangihon raja ibuasa ala uporsiaan ibana tu kekuatan politiknya, uporsiaan ibana tu kekuatan aliansinya, uporsiaan ibana tu kekuatan ni pardonganonna dohot harajaon Mesir. Jala aha mahasilna tajah di ayat 10 itu diuhum debatama si Ahas dohot Israel. Alanima gabi dilihot debatama dinasida sada tadda didok debatama lehonokuma di bahini apala Tuhani sendiri ma mangaleho sada tadda di hamu ida ma gabi-gabi ya masada na marbaju jala tumubuho sada anak jala bahenon na maguarna Immanuel ahadona nidok na disi asamarhite ini ya diingot Raja Ahas dohot diingot sudi Israel padonganion ni dewata di opunasida ujumardala siam Misir tutano Kanaan saliling 40 tahun di parhorsihani ay takas di si padonganion ni debata takas di si debata di tonga-tonga nasida ay didongani debatado na sila marhite tiang awan di Ariana jala marhite tiang api di Bodarina asa sonang ngulu na sida ido alaboy pakyan na binuan na sida siya tanomisir dang lapuk 40 tahun tung luluy hamu dang adong baju-baju na songoni tahanan waeng sipato na pinakin na sida 40 tahun daksega ala niyaha ala debata di tonga-tonga na sida
Dilehod di nasida si panganon gano pari sopola luja nasida songo kitaon ikon marhais martuduk bukan. Diurupi nasida manaluho na kabangso na balga pola dodang pola marporang nasida doho bangso Jericho na balga pertahanan na tembok na namat say hebat alay roboh dui magargar dui nakso marporang nasida hola marhite suara do ala niyaha ala adong debata di tonga-tonga nasida sahat tutano kanaan matsay gugudo bangso kanani na niyadupan nasida di si alay muradoi ditaluhon nasida ala niyaha ala Immanuel ala debata di tonga-tonga nasida molo dihaposi nasida sa tikos na ikonolo manasida mengandalkan Jehovah so nadidokon na di ayat 10 na kining aidang satok kidui taluhonon ni debata molo olo nasida macalo Immanuel Immanuel jala 700 tahun kemudian di pasau debata mabaga-baga naon ima dinaro debata berinkarnasi Allah datang mengambil rupa seorang manusia. Ima dibagasat Tuhan Yesus na tubuh di Bethlehem. Di dalam Tuhan Yesus penyertaan Allah bagi kita manusia semakin nyata dan semakin pasti. Karena Allah mau mengambil bentuk seperti kita manusia biasa ini yang sama benar dengan kita. Sehingga di dalam Yesus kita bisa melihat wajah Allah yang menangis. Kita bisa melihat wajah Allah yang tersenyum. Dan kita bisa melihat tangan Allah yang menyembuhkan orang sakit. Di bagasa Tuhan Yesus taida di bata. Nah mamakuling ya kahala na holsoan na berbeban berat. Di bagasa Tuhan Yesus tabereng di bata na mamalupon akan namarsahit. Di bagasa Tuhan Yesus tak rasakan kita merasakan langsung kehadiran Allah di tengah kita. Jalanak pinong borhat Tuhan Yesus tu banua gicang dang macohot padongan yon nai di colma. Ai di ayat perpudi ni Matiusi di nanahing borhat Tuhan Yesus tu banua gicang di do ibana do. Sai na dong anakku do hamu ganup. Ari rasi rasaro ajal ni hasianganon padonganion nai ditorucot doi ima marhite todi parbadia. Karena itu sebenarnya Immanuel meyakinkan kita bahwa Allah ada tetap bersama-sama dengan kita. Allah selalu ada untuk kita. Allah selalu mau campur tangan. Allah selalu mau peduli terhadap kita dan tidak pernah meninggalkan kita sebentar pun. Di dalam Tuhan Yesus, kita manusia yang berdosa ini hita jolma nasian orbuk ni tanoon boy berinteraksi boy makatahatai boy marnonang-nonang boy berkeluh kesah boy curhat boy papuason na di roha akan nasolot di roha boy papuason tude bata pargogo na sohatu dosani tude bata na puna saluhut nai tude bata na boy patupahon saluhut nai ido satikos nalas di rohata di hari Natal dada si panganon dada perayaan dada pohon Natal dada lilin-lilin dada baju baru dohot na asing alaya pala tapat natahalacon ima ala ulu di bataga bejol masuk kita. Allah mau mengambil tempat yang sama dengan kita. Jalan ngolak nih. Ulu di batana gabe jolmai ima Tuhan Yesusi mangalehok kosana laho manggotihok kita dihau pinar silang manangguk sudiaka nahacit ala ni dosatai jala ulu mangalehok kosanai laho manggarar lunas sudi utang ni dosatai jala diroro mahita musias yang gonggoman ni sibulis dohot hamatiani marhite haheheona jala pala na tumabo ima ngadi parade
ingana di hita di Banua Gicang. Dang di Pondok Ranggon. Dang di dia guardiata nadawana nak nargai dang di si. Alai di Banua Gicang. Ima ala ulu di Bataro Mar Immanuel. Hawa kadungan sati kosna ido na pala tahapor luhod di nguluon. Yang paling kita butuhkan dalam hidup ini sebenarnya adalah Allah mau beserta kita. Sadana paling kacik di ngulu ni jolma ima. Mulu dangulu bede bata, manang dangulu ibana madongani de bata. Mulu dangulu bede bata madongani hita, manang dangulu hita didongani de bata. Tetapi yang paling kita butuhkan adalah Allah yang beserta dengan kita. Ido halubiat tasian ugamo na asing. Yang koparugamo na asing di langit ketujuh do di batane. Tungrupana pedang bui ko baron. Bukan? Ala yang hita bui do tako barbuhi ni di bata. Ala yado di bata gabi. Jol masongok kita. Ido na paling tabutuh kabuasa. Ala terus dong udah tahun kok masalah. Manangise pehita, manang bohape jagota, bohahwa sota, bohahapahi pasota, pasti kita akan menghadapi masalah. Adong gue namet-met, adong nabalga, adong na sederhana, adong na super rumit. Jadi kita na perpudion, apalagi di bulan-bulan na perpudion. Hira solewat Domingo, suadong berita penangkapan nih teroris atehe. Bah, asahat tu Sumatera Utara. Na 3 bulan on, marturut-turut 3 kali siya Sumatera Utara. Bergaung musemulak. Ora-ora, madok selama hari Natal. Nalilingin yan, di pasohot, alay romuse. Alay nang wala ni tabiring go akapangala ko naso naso gabiak. Ra tohono na nido niya adong halak madok ang gunwaing ngau sibulisan jolma siya sibulis. Ya. Au sibulisan jolma siya sibulis nina. Ustadz yang seharusnya membawa orang ke sorga. Tetapi justru melakukan hal yang tidak senonoh. Dan itu terjadi beberapa tahun tidak ada yang tahu. Atau mungkin sengaja tidak di. Dakola dinaside dihita tapi adong bonasong ni. Mace tukso mulu saya pindah tabigi-bigi ke televisi ay nang ay jol madupi halako manang nada. Bapak nape di pamate, anak kon nape di pamate, istri nape holan ala ni. Hal sepele saja ala ni ima pangalahon ni jolma hajahaton na luar biasa. Apalagi madu korosi corona on. Ya. Ujahan aktuari di televisi Papua di dok Prancis bahwa masalah utama dunia tahun 2022 adalah Omikron, adalah corona atau versi Omikron. Dan itu bisa terjadi di Indonesia bila kita tidak patuh dengan protokol kesehatan. Tuhan ini macet ketak doamu nak kini. Ya. Macet ketak dohita. Anggo baru mula kau syakuta. Aduh ya mah dangbe. Anggo isan hirana song be manang ahabe. Alo mo na be namar pestai. Duk pehona muse sang songo budak pitui baru pe muse ya. Dak tabot saya unang mate. Saya unang mak ya. Ketika corona itu datang, gudang namaol, gudang kita na bingung, gudang banyak orang kelimpungan. Terkadang kita tidak tahu harus berbuat apa karena datangnya begitu tiba-tiba dan kita tidak pernah mempersiapkan diri untuk itu. Itu akan kita alami lagi ke depan. Pada situasi seperti itulah saudaraku kita membutuhkan seseorang, membutuhkan satu pribadi yang bisa menjadi sandaran.
nabui pangucadean, nagabi hariara nabulun, nabui pangucadean, ninna na tua-tua na julu. Yang bisa menjadi teman berbagi, yang bisa menjadi teman yang menguatkan, yang menyemangati kita. Dan itulah yang Tuhan berikan. Itulah anugerah terbesar, itulah mujizat yang terbesar yang Tuhan berikan kepada dunia itu, yaitu ketika Dia mau berimmanuel, mau bersolidaritas, mau bersama kita. Tuhan yang maha kuasa di sorga itu mau mengosongkan dirinya, mau meninggalkan seluruh atribut-atributnya, mau meninggalkan seluruhnya demi kita manusia yang berdosa. Gabidos songok kita ibana. Pola di Filipi dok, pola songok katuban ibana. Bayangkan pencipta segala sesuatu itu mau menjadi seperti kita, orang berdosa, orbuknya tanoon. Ima papos rohata hamu akamanga kainang di bagasan arion, alani dijuhok katani di batas sadariodo tuhita. Apapun yang kita alami, bagaimanapun keadaan kita, saudaraku, mari bersandarlah hanya kepada Immanuel itu, sehingga kita bisa menjadi berani menghadapi segala sesuatu. Sarupa di songodak danak tidak danak kita na julu. Mulai seluruh bapak ni balau joho bereng jopung mutu hutanina, ape mangalewati kuburan, sampai manganggui, sap ilicingi peta hodang ului balau bukan? Alanya, ala mabiar bukan. Alai coba jo mulurap dohok bapak niba, mulurap dohok bapak niba Ethiopia bebuta, auksi habiaran, bukan? Bah, gari ada muladong alo nasering mamukuliba, muludung ro bapak niba, muludung rapi baru bapak niba, aha, tarningod do bukan? Alai tu duk soisi bapak niba bitor lari do iba bukan? Tarsong ini sekarang. Allah ada beserta kita, bukan hanya di sekeliling kita, tetapi ada dengan kita. Di labumi do ibana nuai kudul rap dohoto, di podumami do ibana rap dohoto, di pangalopami do ibana inang madonganio. Alanido dok masoni dok ngedetai. Ahape masa dingolumon Tuhan majaga ho. Mari hola mangucad itu di mata mahita, Tuhan sajalah andalan kita. Halani unang adok kita nama biar. Ate padita nami posroha. Kumatok mau sehat ate. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan kita, ya. Tidak ada yang mustahil. Ate dangi sudi pos dorohata. Tahun depan ini pendeta kita sudah sembuh, ya. Halani unak nama biar kita. Hari ini Tuhan mempersiapkan kita untuk itu. Menghadapi segala persoalan kehidupan yang semakin hari semakin rumit ini dengan memberi kita Immanuel. Apapun yang terjadi, tidak, Tuhan ada beserta kita. Lahu mangurupi, menopang, mapargugui, mangaleho bisuk di hita, mangadupi sudi hamaulod dia. Mengapa? Karena dengan menjadi manusia, Tuhan kita bukan hanya tahu tentang seluk-beluk sorga, tetapi dengan menjadi manusia, Tuhan tahu seluk-beluk kita. Apalagi di Yohanes sada di dok, firman itu sudah dimulana nung adong hatai. Marhiti hatai itu ditopas duhuna. Iba tu hata Yesus. Tu hata Yesus do manopa hita, manopa nasa na adong. Sehingga bila dia yang mencipta kita, dia tahu kita dari A sampai Z. Sarupa di dohot produser ni sepeda motor Honda ya. Mulo tua watong ipasahat tamu mulo siga Honda munay dang nahuboto madjamay bukan. Alay yang gudi lehok kamu itu nama bahan Hyundai, bahasa tok gede. Alay bana do na mencipta, seperti itulah kita. Itulah gunanya Allah menjadi manusia. Dia tahu seluk-beluk kita dari A sampai Z. Aha narikot di ho, aha persoalanmu, aha namasa di ngolum. Dia tahu itu. Dia mengenal kita.
Sehingga ketika kita menghadapi masalah, Dia sudah tahu, Dia sudah siap untuk menyelesaikan itu bagi kita. Holani nagabi persoalan dada di Tuhan Yesus. Alai dihita dok. Boha. Nungaulu hita di dongani Tuhan Yesus. Nungaulu hita gabi ale-alena. So tunggu tabahit Tuhan Yesus satokit dong atta mibana hola di gereja. Alai du kumula siang gereja nasing madong atta. Dakola dong anak Tuhan Yesus ninne bana. Alai postoro hakku sudah hita madok song na dok ipar pesalmen. Di pesalme 77 ayat 20 di dok utuk kudo hasol hoton tu debata. Tuma bodora di bahasa Indonesia sehari-hari ini. Tetapi bagiku sungguh baiklah berada dekat Allah. Tuhan Allah kujadikan tempat perlindunganku. Asa unang kalak, unang kita nasongon jolma di zaman ni Tuhan Yesus. Nunga di tonga-tonga nasida Immanueli, naing rap dohok nasida laho paluahon nasida, nunga di patupa di nasida katanda halongangan, alai godang gopesian nasida, na membenci, na menolak, bahkan saat tu napamatehon ibana. Unang maadok dihita nasongon Raja Ahason. Raja Ahas nasoparduli tu haguguon ni debata karena merasa dirinya lebih mampu, karena merasa dirinya punya kehebatan, karena merasa ale-alena boy mengurupi ibana sehingga dia tidak memerlukan Allah. Tarlumu bitu akan au poso nuain. Jala tajar hon itu anak kota. Lam hehe do nuain. Todi pada uhodiri siad di bata. Jala mengangkat teknologi informasi na baron. Gabi di bata na baro. Ay memang luar biasa bukan? Di satu pihak memang tuani do. Adorak somasa COVID dilehon di bata dihita teknologi informasi au pirang buitar bayak konau au sugari dang adok teknologi informasi marhiti multimedia marhiti WA Twitter doh akana asingi dang bui hubayak ko buahiad do hita margareja ade. Tetapi Tuhan itu yang hebat mempersiapkan itu lebih dahulu sebelum COVID itu datang, sehingga ketika COVID itu datang kita tetap menerima asupan firman Tuhan. Terus do mardala kata ni di bata bukan? Tangau kiamat coho bukan? Saminggu dukon di dok lockdown tanggal 22 Maret tahun 2020, tanggal 22 ngadong behami di YouTube. Jalau bikin aking targudang go hamu ternyata nama makesa teh. Alai di pihak lain kehebatan teknologi informasi tarlumobi teknologi digital nuai mambahejal merasa tidak memerlukan Allah lagi. Ai nunga bui sudi anober kamu dulu kamu di Google dah embah Google manuaing gabi debatana baru, sehingga sekarang telah muncul namanya The Church of Google. Nama dok nunga bui be si Googeli angkatotta gabi debata ninda nasida. Adok pitu alasan sedikitnya di bahan nasida mengapa Google itu bisa disamakan dengan Tuhan. Parjulu tungahai sukuko iboto ibana ninna. Napa dua dia ada di mana-mana dalam waktu yang sama. Ilului di song Google di Amerika di dulu jol madona yang Google dia menjawab. Napa tulu hodang mati ibana ninna. Doh nasi. Maka muncul sekarang namanya The Church of Google. Bui do martabat bay do konadong robotisme. Ada beberapa waktu yang lalu ada juga yang mendewakan AI, artificial intelligence. Karena mereka mengatakan artificial intelligence itu akan menguasai dunia beberapa tahun lagi.
Karena beberapa tahun lagi tidak ada lagi 1 senti pun di dunia ini yang tidak bisa dijangkau oleh internet. Itu akan bisa membuat anak-anak muda, akapaho puta, aka anak kota merasa kami tidak membutuhkan Allah. Itu permulaan ni ateisme, mado Allah pensiun. Tohodo-hodo di bata manoppa portibion na julu, alain waing dakpola doho beho mangatoi, ngau malo hamis yakon ini bana. Itulah Allah yang pensiun permulaan dari ateisme. Kita persiapkan anak-anak kita tentang itu supaya mereka jangan seperti Ahas ini. Alaihamu kadungan di minggu Advenoni kodohonot tama selamat datang Tuhan Yesus. Nungarapau doho debata dan mabiar biau dak tahuta biau manangah penamasa. Walaupun saya kehilangan segala-galanya, walaupun saya kehilangan hartaku, jabatanku, popularitasku, walaupun saya kehilangan kesehatanku atau nyawaku sekalipun, saya tidak peduli apa-apa. So idong ipar pesalmenyi. Alasada do narikok diau inna. Satu hal yang pasti bagiku dan satu hal yang paling kuperlukan, yaitu Immanuel, Allah tetap besertaku. Dan itulah yang terutama, yang terindah bagi kita. Immanuel mengalihot jaminan. Pabua di bagasa Tuhan Yesus nungaro di bata madonganya kana pinaiduru ni colma. Di bata naulu mangapuli diaka namar sahid. Di bata naulu mangurupi mangubati akan namar sahid. Di bata naulu mangalihot jalan keluar dia kahalak na mengalami pergumulan. Di bata naulu mangalihot ketuguan tua kahalak na ragu-ragu. Mangalihot semangat hidup tuaka na naik putus asa. Na patuduhot dalan tua kahalak na mengalami kebuntuan. Na mangalihon hadamion tuaka keluarga na naik panirang-nirangon. Na majumulak akayanakon nang madaw siyan. Di bata. Itulah Immanuel kita. Hamwa kadungan. Tuhan Yesus naro siyan surgui nuaing di tonga-tonga ni colma. Alani da hola seluk beluk ni surgo be di boto ibana alai nunga di boto hita sahat tu ditilna. Isara ni songot par Honda par mobil Honda nak kininggoy. Molo libur panjang manang na libur hari raya manang na libur Natal tahun baru tiki gudang halak mudik. Saya dipatupa akka merek-merek imobilodo bengkel di topi dalan ibu ka. Sehingga manangise na mabuang mobil di pardalan ibu hape dauna tak pola mabiar binasida ala molosega mobil nai nung nga disibe ahlina bukan nga disibe parbengkeli ahlinai laho mangurupi nasida songoni mahita madalani ari-ari ningolutta. Tohoro ikona dupat takana mauli. Alai dak pola mabir bihita. Ala nunga disibe. Ngadong bede bata dilabukta. Na siap sedia terus mengurupi hita. Ala ni hamuak kadonga. Song nak patujulu nak kini. Ulu do hita. Majak kon ibana. Ala memang dangulu tu hatai mamaksa. Laho masuk tu hita. Dangulu tu hatai mamaksa hita laho dongananna. Dangulu tu hatai mamaksa hita asa tajalo ibarat. Tidak. Semua pilihan ada pada kita. Holanis ada jaminan di hita. Didok di buku pangukaponi. Na jong-jong doau di julu ni pitui ganup tiki ma nuktuhi. Manangise na mangukap pitui masuk mahami rapdohot ibana jalamangan mahami minum mahami rapdohot ibana. Pilihan ada pada kita. Tak tu hatta Yesus na suolo mar Immanuel tu hita. Tetapi pilihan ada pada kita. Apakah kita olo do hita dongananna? Nuaing tau kabima rohata.
tajakom maibana, jala tapaluas maibana mga toy parsoreota. Tapaluas maibana terus berkarya dan berkarya dalam hidup kita. Holan ibana matapa tatet tatiup jala tapangasahon. Amin. Mau lihat tema dihatam no kujalo hami ali di bata. Lehom matodi masa dipergugui hami majalo makangulu hodoh mangulahone. Asal pos rohanami aha penamasa di ngulu nami dang mabir hami. Alanunga ulu homar Immanuel di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Nungarap hodoh tami. Laho mangurupi hami uju tergugut hami. Mangurupi hami. Mangubati hami uju marsahit hami. Margugui ho kami uju gale hami. Mangapuli hami uju marsak kami. Nunga ulu horo gabi jol malaho patudu dala si dalanan nami. Tarlumubi laho paradiho sudi narikot di hami. Alani patugu marohanami laho mamestahon ari hatutubu ni anak mi. Asau nang lalap kami di perayaan sabbi. Alaya saulu hami paubah rohanami. Patureho diri nami. Asa kap rohanami gabi inganan hatubuana. Tuhan asiroham tuktopo madungan nami na di bagasa parsahiton. Lehon hamalumo dinasida. Secara khusus tangyak konon nami do naposom padita nami padita bacar nahor tungjama ma Tuhan pamatang nai pasikok mahahi pason nai lehon gugumi di bana asa gugumi laho mga bolokon sudi sahiti pasuak ko kahi pason pergugui sudi keluarga tarlumubi na nami laho mangurupi nasida. Songoni nang amanami situasi nurat na tongon noeng opname di rumah sakit di Bekasi. Tuhan asiroham topot ma amanami patugu haporsion nai pamalum ma sahit nai. Pasu-pasu masudia kadungan nami na marulang tahun kelahiran. Saya tabay gacang ni umur di nasida. Ajari nasida mamak hari-hari ni ngoluna. Songoni nang marulang tahun pernikahan. Tunglam ihot na sida gomos marhiti holong ni rohami. Wilik kami maho Tuhan tungleho na si roham tuaka keluarga na liling somanubuhon yanak kodope. Tatap manasida Tuhan ingot manasida songoko na marningot si Rahel. Jala ukap ma. Bortian nasida. Pasorang ma danap nasikop sehat di keluarga. Laos patong manangaka jodoh sirokap mitodi ni akay anak kon namin ang liling makasih holi. Dungan nasida masih haholongan di bagasak ko. O Tuhan paso-paso sudia karuas mo. Ruas ni huriam hakabipi mampang perapatan on. Pasu-pasu sudia kaparkarijuan nasida tabaya kapacamota di nasida ay hodo parmahabulud di hami patongon ruas mon tu japalan na lomak tu ay na mual na tiyo tarlumubi tu akan ang naaguan parkarijuan ala ni Kofiton dohot akan ang mga lului parkarijuan patongon ma parkarijuan di nasida. Tuhan hodo na uboto ahana solot di rohanami bi alai pos rohanami urupam mudohami laho pasidukon saluhut nai ala takas dohu hapor siay hami hutadahami do hodo debata nabui patupahon lubi sianakka nahupangido hami alani maulihate maulihate madiguarmo marsangap maguarmo rodi saliling nililing na di bagasan kuar ni Tuhan Yesus do hami martangiang alai lomoni roham mana saud di hami. Amin. Hawa kadungan nungata jalo hatan di debatan waik tapasahat ma pilihat ta alus ta tu hatan di debatan uhut mared de mahita. Oh Immanuel
Jesus sepuhon mana siti palu amahuri yami siana sosanai lasmaroha o Israel ainu ngaro Tatang yakom mapiliata. Ali di batama namin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho leon na din kadohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masya na nilehon mituhami pilihan na mituho. Say jalo may gabi wap na hutsus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ko parhasya kami pilihanon pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibio. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asala putada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nile Sadot gogokki tugi seluruh hartaku ku basah hati Tuhan masaud satu Ali Tuhan di bata manami para siroha. Hasangapoh kamuliao doho puji-puji ma di horodi saliling nililing na. Mauliate marohanami di ho alanyasi ni roham doho tolong ni roham. Ay disuruh ho do anakmu nasasadai. Asa malua na ginonggomamu siya dosa nabi. Namarlas ni roha do hamin waing di bagasak kaserepon ni roha. Marningot haroro ni anakmu, dohot hapapatarna tuliat portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus anak ni debatana bangului. Pinuji mahoalan yasi ni roham. Ala dipatutoru ho dirim gabi saur ho tuhami jol manaleon. Asa malua akan apinilit musia dosa nabi. Marlas ni roha dohamin waing. Jala mauliati rohanami marningot harorom mangibati hami. Say topot mahuriam, jala pature may bahen inganammu. Bongoti marohanami, parbadiay jala patiur masaluhut nay marhite-hite soddang ni barita na uli. Asa hubas sami paimaho karorom na sangapi. Say pasu-pasu manamang gonggomi hami, dohot saluhut raja ni halak Kristen. Say soddangi jala pasu-pasu masaluhut padita, guru situa evangelis. Dohot akan paturehon na marsahit. Asa margogo na sida mga ramoti huriam. Say sungguli mahami tuhamu baon ni roha na tutu. Apu lima akan amarsa.
Urupi makana tergugut dohot akana marsahit. Sai patiur malakan yakana lahomate. Asa torang rohana lahomanopot hasonangani. Sai topot makadungan namin na dihahulumun. Pabicar mabarita na ulitu na sida. Asalap tabba akana porsea dohot na pasangapoko di ari harorom na sangapi. Alia manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardusa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jala-jalo hamuma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho, jala di pasaor hon madamena tu todim. Amin. Selamat Advent Madihita. Maringan holong itu dia Mauliate Goklas niroha Maringan holong itu dia Pardame jala sona dorong Tinggalukon Pardame jala sona dorong Tok dingolukon Mauliate Goklas niroha Mauliate Goklas niroha Maringan holong itu dia
kelas nirohado ingol tok tong ingoluka mauliate kelas nirohado maringan holong di Tuhan dia mauliate kelas nirohado maringan holong di Tuhan dia sonang dorohan dingolukon mardame jala sonang dorohan tok tong dingolukon mauliate kelas nirohado maringan holong di Tuhan dia mauliate kelas nirohado maringan holong